مرحب فيكم ببرنامجنا للرجال ونوعدكم بحلقة مميزة. مواضيعنا مختلفة، من ألعاب، رياضة، قصص نجاح وأناقة مشاهير. وأكيد المرأة لها حصة كتير كبيرة لأنها مهمة بحياة الرجل. رح منحلل سوا لغة جسدها ورح منساعدك تفهم تصرفاتها، فخليكن معنا. رح منشوف مجموعة فيراري ميمورابيليا وشغف شخص للفيراري شو ممكن يخليه يعمل. موضوع جديد عن الأسنان واللثة مع دكتور إيهاب. رولا أور ستايلست رح تساعد نبراس بأنه يسرق ستايل هيو جرانت بفقرة الفاشن. أما بفقرة الرياضة رح نعرف أكثر عن الفرق بين تحمية وتمديد العضلات. ورح منشوف قصة نجاح لرجل بمجال الاستثمار هو طارق خان. بفقرة الومن ديكودد رح أعطيك نصائح بتساعدك لتعرف إذا المرأة زعلانة منك أو مرتحت لك. شغف شخص للسيارات عامة وللفراري خاصة بخليه يتوجه إلى المعارض تقريباً كل جمعة ليشوف السيارات اللي بحب تكون موجودة ضمن مجموعته. صحيح إنه لتشتري سيارة فراري جديدة لازم تنطر من سنة لسنتين، خاصة إذا عم نحكي عن 458 وغيرها، لكن هذا الشيء ما بيمنع إنه بهالوقت ممكن جمع كولكشن سيارات فراري القديمة، جمالها وقوتها ما بتقل أبداً عن الموديلات الجديدة. شغف هيدا الشخص ما بيوقف عند شراء المحركات، فاقتناء الميمورابيليا ايتم بيروي عطشه لرياضة الأف1 وحبه لفريق الفيراري. من المعروف شغف العديد من الرجال للسيارات، خاصة سيارات الفيراري، بس شغف أحد الأشخاص خليه يشتري سيارة الF399 1999 ويحطها عنده بالجراج. شوفوا معي تفاصيل هالسيارة الF1 الرائعة. بعد الفاصل منشوف دكتور إيهاب وموضوع الأسنان واللثة. ورح منسرق مظهر هيو جراند بفقرة الفاشن. أما بفقرة ويمن ديكودد رح نساعدك تحلل علامات التودد والانزعاج عند المرأة. دكتور إيهاب رشيد، حضرتك أخصائي تجميل أسنان. حكينا عن مواضيع كتير بالسابق، بس بدي أعرف في موضوع مش متعارف كتير بموضوع تجميل الأسنان. خبرني شوي عنه، هو البيجمنتيشن. أيوه، البيجمنتيشن ده نوع من الصبغة بتطلع في الجسم، زي اللي هم الميلانين. زي ما حد بيقعد في الشمس بيسمر، بيكون عنده وحمة أو بيكون عنده زي نوع من التلوين على الجلد. ساعات بيحصل ده في اللثة عند اي شخص يعني او المرأة. خاصة الناس اللي عندهم بشرة سمراء شوية.
يعني الناس الاوروبيين اللي هم بشرتهم بيضاء بيكون نادر ما يحصل عندهم الكلام ده، لان عندهم طبقه الميلانين في الجسم خفيفه. لكن احنا كناس في الميدل ايست وكده بتلاقي عندهم نوع من البيجمنتيشن عالي، فكتير بتشوفي ناس اللثه عندها فيها سواد. ناس بتفتكر ان ده من شرب القهوه او من التدخين او من اي حاجه كلها فيها الوان، لكن هي اصلا نوع من الصبغه اللي بتطلع في الجلد، بس الخلايا الصبغيه دي بتطلع في اللثه فبتعمل لون بنسميه جنجيفال بيجمنتيشن اللي هو تلون في اللثه. طبعا المريض بيجي يشتكي ان لثته لونها مش وردي زي اللثه الطبيعيه، فبتدي ايحاء ان دي حاله مرضيه. اللثه بيكون لونها غامق، ساعات بتكون شويه بني او بتكون شويه مايله للون السواد. فالمريض بيشتكي ان الابتسامه بيضحك، سنانه بتبان ان سنانه كويسه ولونها كويس، والانتظام بتاعها في البوزيشن بتاعها كويس، بس عنده مشكله في ان اللثه لونها اسود. فبتلاقي ناس عندهم نوع من يعني بيتكسف او ما بيحبش يضحك كتير عشان اللثه ما تبانش. شو الحل طبعا؟ فالبيجمنتيشن ده ليه نوع من العلاج بنسميه حاجه اسمها دي بيجمنتيشن، يعني بنشيل طبقه الخلايا اللي هي عامله تلوين على اللثه. البيجمنتيشن ده بيتشال بطريقتين، يا اما يتشال بجهاز ليزر زي اللي بيتعمل في ليزر الوش والسكين وكده، او ممكن بيتشال زي نوع من المشارط الجراحيه زي تقشير للثه. طبعا المريض لازم ياخد مخدر. العمليه مش مؤلمه، بتاخد وقت بسيط، يمكن ماكسيمم 10 دقائق 5 دقائق. المريض بنديله ارشادات بعد العمليه، يقعد له يوم يومين بياخد ادويه معينه عشان تساعد على التئام اللثه مره ثانيه. زي ما شايفين في الصوره هنا، ده مريض عنده بيجمنتيشن، شايفين السواد اللي في اللثه. ده بالظبط بعد العمليه بثواني شفنا السواد كله راح. ده بيكون شكل اللثه بعد العمليه على طول، يعني بتحسي زي ما يكون لسه شويه فيها التهاب. هل سبب وراثي ولا ممكن يجي من عوامل خارجيه؟ هو اكتر يعني بطبيعه جسم الانسان ممكن يكون وراثي، زي اللي بيطلع له مثلا حسنه او وحمه، او بتلاقي ناس عندهم مثلا بطشه في مكان في جسمه لونها شويه غامق عن بقيه البشره، فده يعني بتلاقي نفس طبيعه البيجمنتيشن بتطلع في الجلد بتطلع كمان في اللثه. حل تبع جذري، يعني ممكن مره واحده وخلاص يروح، ولا ممكن أيوة. ترجع تبين؟ هو ممكن في ناس بيكون عندهم شويه قابليه كتير للبيجمنتيشن دي، فممكن بعد عده سنين بيرجع اللون تاني، بس بيرجع بطريقه اخف، ممكن يتقشر تاني كمان. اما بيتقشر اللي هي طبقه اللثه دي بترجع كلونها الطبيعي من اول زي ما كان. نفس نظريه الناس اللي بيعملوا اللي هو الفيشيال بيلينج، بتشيل طبقه من الخلايا بتتكون طبقه جديده ما يكونش فيها لون من الصبغات، فبتلاقي اللثه يرجع لونها طبيعي اللي هو اللون البينك او اللون الوردي اللي هو شكله يعني لثه صحيه. هل العمليه هيدي البسيطه بتوجع المريض؟ المريض بياخد طبعا مخدر في قبل العمليه، مخدر موضعي زي مخدر الحشو او مخدر التنظيف او اي مخدر عادي بتاع الاسنان. والارشادات بعد العمليه ان المريض طبعا بيقول له ما يشربش حاجات سخنه او حاجات فيها نوع من الاسيد، عشان لسه طبعا زي ما يكون فيها جرح فمحتاجه تلتئم بصوره صحيه. فبندي المريض ارشادات اللي هو يعني حاجات بسيطه بيعملها بعد العمليه بحيث ان يلتئم خلال يومين، تلاقي لسه رجعت كما كانت، لان لسه فيها خاصيه ان هي سريعه الالتئام نتيجه ان فيها كتير يعني تغذيه عن طريق الاوعيه الدمويه. في برضه عندنا نوع تاني من يعني كتجميل للثه، حاجه اسمها تطويل الاسنان اللي هو بيسموه الكراون لينثنينج. في ناس عندهم في طبيعه جسمهم اللثه تكون شويه نموها ازيد عن الطبيعي، فبتلاقي اللثه تنمو فوق السن، فالسن في الاخر بيطلع شكله صغير فغير متناسق مع شكل الجسم او شكل الوش. بتلاقي انسان مثلا وشه كبير او حجمه طويل واسنانه شكلها كاسنان طفل. فدي برضو عمليتها بسيطه، بتكون ساعات بس بنقص اللثه حوالين الاسنان بنفس برضو جهاز الليزر ده. نفس الكلام في بنج خفيف، والمريض بيلاقي النتيجه بتظهر بعد يعني في نفس اليوم تاني يوم بيلاقي شكل اتغير، ابتسامه شكلها اتغيرت. برضو في نوع عندنا من الناس عندهم حاجه اسمها جام سمايل،
المريض وهو ما بيضحك كتير بتلاقي لسه كتير بتبان. الضحكه الابتسامه الطبيعيه بنلاقي مثلا من 2 ل 3 مللي بتظهر، او 1.5 مللي في يعني اغلبيه الناس. ففي ناس عندهم بيكون شويه كميه كبيره من الاسنان بتظهر، خاصه السيدات، لان السيدات عندهم العضلات اللي بتتحكم في الابتسامه بتكون شويه اصغر من الرجال، فتلاقي كتير من السيدات عندهم حاجه اسمها جام سمايل، اللي لما تضحك تلاقي الاسنان تظهر وجزء كتير من اللي لسه بيبان، لانه بيضحكوا من قلبهم اكثر يمكن من الرجال. شو رايك؟ لا يعني هي يعني انه ممكن يضحكوا اكتر، بتبان طبعا في اوقات معينه، ولكن في ناس عندهم دي شكلها يعني غير طبيعي، بتلاقي الانسان بيضحك تلاقي شكله غير طبيعي، بتحس ان في حاجه غلط في ابتسامته، فناس كتير بتبقى مش عارفه ايه الغلط في الابتسامه ده. دلوقتي مع طبعا في تعاون بين دكتور التجميل ودكتور الاسنان، في ناس بنعمل لهم اللي هو الليج اوجمنتيشن، ده اللي هو شويه بيكبر شفته، او بنعمل بوتوكس حوالين عضلات الفك اللي فوق. فهي مجرد بس الدكتور التجميل بيعمل البوتوكس للمريضه في عضلات معينه، تلاقي المريضه اما بس بتبتسم بتبان كميه معينه من الاسنان واللثه زي السنان الطبيعي. فدي طبعا من الحاجات البسيطه اللي بيحصل فيها تعاون بين دكتور الاسنان وبين دكتور التجميل، وفي الاخر تلاقي بتيجي نتيجه كويسه على الابتسامه الاخيره للمريض. مشان هيك واحد لازم ينقي الدكتور اللي بيبقى عنده اطلاع كبير على قصص كمان غير اختصاصه هو، يعني هذا حل. لان يعني التكنولوجيا دلوقتي كتير بتتطور بسرعه، صح. فبنلاقي مثلا حاجات كنا بنستخدمها من سنه دلوقتي خلاص بقت يعني كده اوت ديتد، ما حدش بيستخدمها خلاص، لان بنلاقي حاجات بقت احسن منها، حاجات ليها نتائج يعني اسهل واقل الم للمريض، خاصة ان كتير مرضى ما بيحبوش العمليات الجراحية او عمليات البنج الكلي، فدايما بنلاقي ان الماتيريال والتكنولوجي بيتجه الى المينيمم انفيسيف، اللي هو يعني اقل يعني استعمال للمشرط او استعمال للابر او العمليات. صحيح. دكتور ايهاب نحن بنتشكرك. شكرا. شكرا. من بعد ما شفنا وسمعنا نصائح دكتور إيهاب، ننتقل لنشوف فقرة الفاشن وسرقة ستايل هيو جرانت. بعض الرجال بيتركوا مهمة تنسيق الملابس للمرأة بحياتهم، والبعض الآخر بيتمسك بالقرار حتى على حساب النتيجة. إذا كنت صاحب القرار، أنا بنصحك تسرق ستايل أحد المشاهير، ورح منقلك كيف. هيو جرانت هو من أحد المشاهير المعروف بأناقته اللي بتمزج الراحة بالكلاسيكية، فهو بفضل لبس الجينز والبليزر بأغلب المناسبات. وأكيد ما مننسى تسريحة شعره الغريبة اللي عطته طابع لشخصيته. نبراس حب يتخذ اللوك الكلاسيكي البريطاني من هيو جرانت لأنه شعر إنه مناسب لشخصيته حتى ولو كان في فرق عمر بينه وبين هيو جرانت. بالنهاية الأناقة مش محصورة بعمر أو بزمن معين، فممكن مع شوية مساعدة من رولا اللي عودتنا على خياراتها المناسبة يقدر نبراس يحول هالمظهر الكلاسيكي لتتناسب مع متطلبات حياته، خاصة بأنه رح يصبح عريس قريباً. نبراس انت نقيت هيو جرانت لتصير تشبهه، اكيد لنقيته يعني بتحب الستايل تبعه، بس اقول لك شغله، ستايل هيو جرانت كلاسيك، اكيد بتعرف هيدا الشيء، هيدا الشيء اللي بتحبه فيه. جريت. حنقي داي لوك ونايت لوك. اوكي. النايت لوك حنروح شوي على السوت، والداي لوك بما انه بتعرف انت هيو جرانت بانجلند عايش وبحبه كثير الكارديجان مع القميص، سو حنجرب. هلا الشيء عجبني فيك هو الجينز اللي لابسه، ما بحاجه نقي لك الجينز لانه نفس الجينز. اوكي. يلا نمشي، ليتس جو. هيدي القميص مع الجينز ابيض، بننقي لها شيء فوقها حطيت. هلا بنشوف اذا بكم طويل كم قصير، هلا بشوف انا حسب هيدا. هيدي الكارديجان بينلبسوا هيك تحتها وهي فوق مع الجينز. حبيتها هاي. هيدي الداي لوك. اوكي. حنكمل على النايت لوك لنشوف. النايت لوك مينلي حيكون شوي كلاسيك، ميل على كلاسيك اكثر. ايه هيدي القميص
هيدي القميص نبراس كثير بيلبق لك الازرق انت، كثير بيلبق لك يعني بقى ايه بتحب الازرق. اوكي هيدي مينلي نلاقي لها صوت على جراي اوكي. I'll go for this one لأنه أكتر كلاسيك. أوكي؟ ونبراس بدي أقول لك شغلة، الشيء إن كومن بينك وبين هيو جرانت هن الشعر. شفت إيه زيت الشعر. أنا حبيت شعره مش عم تعملوا نفس الشيء. بنمشي تنجربهم؟ أوكي. يلا. أنا صراحة لإلك المضبوط تفاجأت لأنه ما كنت متخيلة إنه اللوك تبع هيو جرانت يناسب عمرك. رولا خبريني شوي كيف قدرتي حطيتي هذا اللوك توجذر؟ نجحت بالمهمة ساندرا؟ مثل عادة رولا، هذا منه سؤال أصلاً يعني. صار فينا نعيط له هيو جرانت جونيور كمان؟ ساندرا هيدا اللوك مايل شوي للكلاسيكي لأنه هيو جرانت هو كلاسيكي بلبسه. اكيد كمان في عمره كمان ما في يخليه يكون اكثر غير انه يكون كلاسيكي. انت كلاسيكي هيدا هي. بقى شو عملنا هون؟ جبنا شورت كم طويل مثل ما شفتي مع كارديجان بلا كم، واكيد فيها تلبس كمان تحت الكارديجان كم قصير او كم طويل الكارديجان اذا بده مثل ما هو بحب، بس بيضلوا بزيت ستايله لهيو جراند. هيدا ستايل انا شفت كمان انه هدول الالوان الدافيه مع جينز شوي هيك اعطته هذا اللوك اليوم 100% معك حق ساندرا. طيب نبراس انا رح اتركك هلا لفوتوشوت تتذكر فيه هيدا المومنت اللي انت حابب اللوك فيها. شفنا نبراس بالدي لوك الأنيق والمريح، خلينا نشوفه بعد البريك بأناقة غير شكل. من بعد ما نجحت رولا باختيار الدي لوك الدافي المعروف فيه هيو جراند، هل برأيكم رح تنجح باختيار النايت لوك المناسب لنبراس؟ نبراس لإلك صراحة أنا كنت فضلك بلوك شوي هيك يانج أكتر، بس إذا هيدا اللي بدك إياه أكيد بتكون رولا نجحت بالمهم. رولا خبريني كيف حطيتي هالبدلة وكيف نقيتيها؟ اوعى الغبرة دخيلك. معك حق ساندرا، أنت كيف عم بتفكري باللوك على أساس هو صغير يعني منه، بس نحن اشتغلنا على اللوك الكلاسيك تبع هيو جراند، نقينا البدلة كمان لونها جراي كمان لون كلاسيكي، حتى إذا بتشوفي التقاسيمة للبدلة كمان كلاسيكية، بس كسرناها شوي حتى تعطي شوي هيك لوك شوي يونغ باللون الأزرق القميص. anyway القميص فيك تلبس حيلا قميص كمان، ساندرا بيلبس حيلا قميص معها، كل الألوان يعني فيها تنلبس، بس هيدا يعني عاطي كمان في روح على عشاء على ميتينج بالليل مرات يعني anyway لوك كلاسيكي بامتياز يعني. وانا شايفته حتى البوست تبعه كلاسيكيه. نبراس انت كيف حاسس حالك؟ حلوك، حاسس حالي راح اتجوز. في عروس عظيم كثير منيح. انا اكيد انه رح تنبسط كثير بس شوفك بفوتوشوت غير شكل. نبراس كان مبسوط كتير بأناقته، خلينا ننتقل هلأ ونشوف قديش مهم تحمية العضلات. مرحبا، اليونت وتحمية العضلات هو كتير أساسي قبل البدء بحياة التمرين. هذا هو موضوعنا لليوم اللي رح نحكي فيه من هيركوليس فيتنس سنتر مع بروفيشنال ترينر ويلز. Hi Wills. Hi Sandra. I want to know about the importance of warm-up. It's very important to warm up. It just prepares the body for the exercise that you're going to be doing. But a lot of people are not warming up in the most correct way depending on the workout that they are going to be following. So what is the correct way? If for somebody who wants to be doing weight training, the ideal way to warm up is 5 minutes of reasonably high intensity cardiovascular warm up, whether you're running on the treadmill or the bicycle or you're on the cross trainer, followed by 5 to 10 minutes of just joint mobility and range of motion, range of movement drills. It's not advised to do stretching before weight training. However, for people who are just going to do a cardio workout,
doing a quick warm-up and then a bit of stretching is more beneficial. Okay, what's the difference between stretching and warm-up? Well, when you warm up, the goal of a warm-up is just to raise the body temperature a little bit, increase blood flow through the body. Whereas stretching is more to increase the flexibility in a muscle and to allow you greater range of motion throughout movements. Okay, and then stretching is important before or after the actual exercise and workout? For somebody who's going to be doing heavy weights or strength training, they ideally stretch after a workout. The reason being, when you stretch, you reduce the tonus in a muscle, so you're slowing down the muscle. Yes. If you want to be doing strength training, you want your muscle to be fired up and ready to work. You don't want it to be lazing back. Yes. So for somebody who's going to be weight training, I don't recommend stretching beforehand. It's much better to stretch afterwards, because then the stretching helps remove all of the waste products out of the muscle. Mm-hmm. And again, at the end of a workout, after you've done a lot of strength training, your muscles they're tight, they're stiff. So if you stretch them, you reduce the tonus, and some research have shown, it's not conclusively proven, but it has shown that it helps with prevention of muscle soreness. However, for somebody who wants to lose fat, who's not going to be doing heavy weight training, it's okay to stretch at the beginning, because they found that if you stretch before a workout, you can increase the calorie requirements of your workout by as much as 50%. Yes. And for fat loss, that's exactly what you'll be looking for. Excellent. I want to know also about there's different types of bodies, and stretching and flexibility are not the same. It's different from one person to another. Why? Why is that? It's genetic? It's a lot to do with genetics, but primarily it's about lifestyle. Yes. When we're born, you've seen the babies can have their feet behind their ears. Not many adults can do that. So practically all of us are born the same way. Exactly. To an extent, genetics does play a big role in later stage flexibility. Yes. But the biggest and the only factor that we have control over is lifestyle. Okay. However, a lot of people, what they perceive as a tight muscle is not always a tight muscle. Sometimes it's a compensation for a weak muscle. Okay. A lot of guys, when they have very tight hamstrings, yes, it's not actually the hamstrings that are tight. The hamstrings appear tight because the hamstrings have to function outside of their comfort zone. Most people, the glute muscles are not active as they should be. They're not functioning properly. Yes. And as we both know, the glutes is a primary posture muscle. The glutes is what keeps your body upright. Yes. So if the glutes are underperforming, the hamstrings are overworking. Yes. And that's why they're tight. So I'm sure you've seen some people, they stretch and stretch day in, day out, and they just never increase their flexibility. Yes. People like that, more often than not, the tight muscle is a compensation for a weaker muscle or an underperforming muscle. If you stretch and stretch and it doesn't work, look at above and below the muscle. See if there's not a weak muscle that is being compensated for. Different kind of stretching. What are they? There's a number of different kinds of stretching. The most common that you'll see in the gym is ballistic stretching and static stretching. Now, ballistic stretching is fast action. For instance, guys that just stretch their calves like that. Yeah. Static stretching is when you hold the stretch for an extended period of time. Now, static stretching is for increasing flexibility. Yeah. Ballistic stretching is for just getting the muscle ready for work. And but when you look at static stretching, the recommendation is minimum of 20 seconds. Yeah. And the reason for this is when a muscle goes under stretch, the stretch receptor reflex, which is initiated by the muscle spindles in the muscle, yeah, it actually causes the muscle to contract. Yeah. Now, contracted muscle doesn't stretch. So after a couple of seconds, roughly around 8 to 10 seconds, the muscle starts relaxing, and you can actually get a bigger stretch. And you feel better. You You'll feel better better every exactly. time after stretching. You feel like
This is it, the end of the workout, and you're like excellent, in an excellent state. Exactly. Thank you so much. You're welcome, Sandra. من بعد ما شفنا نصائح رياضية مع ويلز، بعد الفاصل منشوف تيكي وقصة نجاح. وبفقرة Women Decoded رح منحلل سوا إذا المرأة زعلانة، زهقانة أو مرتاحة. طارق خان المعروف بتيكي رجل بدأ مسيرته نهار اللي قرأ عنوان بجريدة من أكثر من 20 سنة، وبنى طريقه على حساب أرقام عرف يقريها كتير منيح. الساعات الطويلة اللي قضاها إنه يتعلم عن خبايا البورصة العالمية خلت ثقته بالتعامل مع عملائه كتير كبيرة. أما الحظ كان له دور كتير كبير بقلب المعادلة الناتجة عن أزمة عالمية لصالحه. مثل ما بيقول المثل: مصائب قوم عند قوم فوائد. فكانت الفائدة لتيكي بأنه يربح عدد كتير كبير من العملاء من جراء نكسة حصلت بالثمانينات. خلينا نشوف سوا قصة نجاح الرجل بهالمقابلة. Mr. Tariq Khan, you're a man with a success story, a man behind a private equity firm. Tell me, how did you start your career? Yeah, I heard this really great saying, and I hope I get this right when I tell you, but somebody said that be careful of your thoughts because they become words. Be careful of your words because they become habits. Be careful of your habits because they become your character. And be careful of your character because it becomes your destiny. And I think for most people, the way you're brought up, your parents, the influences around you make a huge difference in your habits, your character, and hopefully your destiny. And so a lot of whatever I've been blessed with today, I give the credit to my parents. My father told me, he said, do something that you're always going to be passionate about. Don't do something just for the sake of doing something. And he goes, try to find a career where you're never dependent on somebody else for a job. And on the other hand, my mother, who's probably still, even till today, one of the most dynamic, active, energetic people that you'll ever meet, instilled in me the characteristics of, never sit still, always keep moving forward, look at the positive, never the negative. So combining those two experiences, I think has a lot to do with what I am today. Okay, so what happened? Tell me. Then your parents influenced you to go ahead and check the world and see what opportunities Yes. are there. So what you did? So I think a lot has to do with, being in the right place or how you deal with a certain circumstance. Yeah. So I had grown up in Canada, and then the family decided to move down to California. I was in my third year of university in Canada. So we moved in August to California. University starts in September, but I was too late to start in September, so they said you have to start in January. From my mother, I get that don't sit still, always be doing something. So I'm sitting there, I'm reading the newspaper one day, and there's this advertisement saying, make $100,000 a year, become a stockbroker. Yeah, I'm 20 years old, I'm like, my God, $100,000 a year, imagine what I could do if I made that kind of money. So I go, I'm gonna go apply for this job. So at that time, I put on the only suit probably I had, a really old suit, and I put on this tie, which I barely know how to put on. And I go to this interview, and I see all these people lined up in this interview, impeccably dressed and, fashionable. And so my turn comes, and the person who's interviewing me goes, okay, so what's your degree in? And I go, well, I haven't graduated. He goes, oh, okay, do you have work experience in the finance space? I go, no, I've never done that in my summer jobs. He goes, okay, but your parents,
they're wealthy, yes? They'll if you become a stockbroker, they'll invest with you? I go, no. I said, I come from a very middle-class family. Yes. He goes, you have friends? and I go, well, I go, not wealthy friends. So he puts down a piece of paper and he goes, look outside my window. It was a glass panel in his office. He goes, see those guys? Half of them are MBAs. Almost all of them have some type of finance experience. They come from wealthy families. The minute they start working for me, they're going to start opening up accounts and have something to do. Why are you here? And I said, well, sir, I said, I'll make you a deal. You hire me, train me, don't pay me, and if in 6 months I don't make you money, meaning that I don't make myself money either, I'll walk myself out the door. So very nice, very nice answer. So he laughs and he goes, I like your tenacity, and he goes, you know what, kid, I'm going to give you a shot. Okay, I'm gonna hire you. I'll give you 6 months. So that's how I got hired as a stockbroker. Now, at that point, I was so excited and with the opportunity, and it was honestly something that I was really passionate about. Finance and what makes companies grow and what makes stocks go up and what makes stocks go down. So I was like a sponge. I was like learning from anyone and everyone I could. I literally had no life other than being at the office. Like I would hang around with the research people, the trading people, the investment bankers, and I would show up to the office at 5:30 in the morning because I was in LA. That was 8:30 in New York. Stock market opens at 9:30 New York time, and I would work till 10 o'clock at night. But as a result of doing all of this, I gained so much knowledge and so much experience, and the more I gained, the more passionate I became about what I was doing. And now luck comes into it. Yeah, because this is called forcing your opportunity, forcing your potential career. So exactly. Tell me about luck a little bit. Yeah. So the luck part was, because I was new, I was a rookie, I was not allowed to open up any accounts on margin. Yeah. Now, margin, typically in the stock market, is where usually if you open an account with a brokerage firm, you want to buy something, say for $10, you put up $5, the brokerage firm lends you $5 against it. Okay. But the negative is, let's say that $10 stock comes down to $5. Yes. They force you to sell it because they're at risk for $5. Okay. So this was January of 1987. I remember this clearly. In October of 1987, they had what was called Black Monday, and the market crashed. It collapsed. And anybody who was on margin was getting margin calls, where basically brokerage firms saying, either you give us more money or we're going to sell your position. Okay. So people were losing money left and right, and it was a tragic day in the stock market. Now, for anyone who could hold on, the market crashed in October. By February of next year, it was back up again. Now, because I had nobody on margin, nobody was forced to sell. Yeah. So of course, I'm telling them, hold on to the stock, it's down too much, let's not sell it, the company is a good company and we'll be okay. So by February, everyone's okay. So my clients are at these dinner parties and social functions, and they're like, my broker's so smart, and like he didn't let me trade on margin, and as a result, I did okay, I didn't lose any money. And these people are, really? Give me his number, I should open up an account with him. Now they don't realize this because I'm a rookie and I wasn't allowed to put them on margin. They think I'm a genius, like I must have forecasted this was going to happen. So as a result, luck comes in, and so I start opening up accounts with these referrals. So a combination of my hard work, being lucky, and not being able to be in a segment that everybody else was in. Yes. So as a combination of this, my business grows, and so suddenly out of 250 brokers, I end up being one of the top 4 or 5 in the entire country. إصراره على النجاح لبل إصراره على رسم طريق لإله وضعه بمكانة جيدة بعالم البورصة والاستثمار. كما إنه جادف بالبدء بمهنة ما عنده فكرة عنها ولا بيعرف لوين ممكن توصله، لكن فرصة، مثابرة، حظ وصدفة وصلوا على دبي.
So what brought you to Dubai? You know, I've been passionate about Dubai for a very long time. Back in 1993 to 95, I was working on taking a software company public from Pakistan in the US markets. So every time I would have to fly to Pakistan for business, I would fly through Dubai. Yeah. So I've been seeing Dubai grow from this small little town to the beautiful city it is today. And there was just something about Dubai, that the energy, the passion, and I think it took a certain type of person to be here at that time, right? Because you know, people are packing up their bags, they're coming here usually without having any friends, any family, any support system. So as a result, the people you meet here are very dynamic, they're very forward thinking, they're very entrepreneurial. So I wanted to live that life. I wanted to share in that energy. So that's what brought me to Dubai, was that sense of adventure and growth. But I see that you don't stay a lot in Dubai. You're always traveling. What makes you travel that much? Is it work, or is it that you like to vent a little bit? Why is it that you travel so much? Yeah, it's a combination again of all my passions coming together. Yes. One, never sit still. Always do something that excites you. And three is because of the profession I'm in. I have investors all over the world that I fly and I meet with to discuss opportunities. And then there's opportunities all over the world that I fly to see if they make sense for the investors that I have. So between the opportunities, which could be anywhere in the world, and my investors, which are all over the world, I'm constantly in motion and I'm constantly flying, and I would have it no other way. I want to know, what is your motto in life? You know, I think too many people in this world carry more burdens than they need to carry. Yeah. So I define my life in two categories: things I can do something about, and things I can do absolutely nothing about. And so in my life, as things enter, I put them in two categories. If it's something I can do nothing about, in other words, something's going to happen no matter what I do, then I take that out of my life, because that's an event that's happening regardless. For example, the global market financial collapse. I can't change the world, I can't support the world, so that collapse happens. As a result, it impacts me, because my investments go down in value, I lose money. But those are things that were out of my control. So what I like to focus on are things that are in my control. And those are the things I work as hard as I can to get the best results that I can. So my motto in life is, don't worry about the things you can't control and focus on the things that you can. شغفه الكتير كبير للسيارات خليه دايما يشتري الأجدد والأحلى، والسفر له فرصة لمقابلة ومصادقة أهم المشاهير. What's your favorite toy? I am passionate about cars. Yes. And you know, I love cars. Yes. Having said that, the problem with cars is there's always a better one and a newer one coming up that you always want that you don't have. Exactly. We're like very thrilled and very nice having you in our show. Thank you so much. Thank you. I'm honored to be here. Thank you very much. وبآخر فقرة من Women Decoded رح منحلل سوا إذا المرأة زعلانة زهقانة أو مرتاحة. لغة الجسد هي لغة عالمية، والدراسات برهنت أنه المرأة أفضل ب10 مرات من الرجل بقراءة لغة الجسد، لكن متى تلهم رح أعطيك شوية نصايح بتخليك تظهر واثق من نفسك. أثناء الحديث مع المرأة سواء كنت واقف أو جالس، جرب ما تتكي على شيء.
قلل من حركاتك، وانت وعم تتحدث استمع الى حديثك، لانه اذا انت مش عم تفهم حالك كيف بدك المرأة تفهمك؟ وانت عم تتحدث اذا لقيت المرأة بلشت تشعر بالملل، يعني حطت ايدها على خدها ولقيت راسها عليها، صار لازم تغير الحديث. إذا شفت المرأة عم بتجفف عرقها وهمياً وعم بتشيل الغبرة عن ثيابها اللي هي أصلاً مش موجودة على ثيابها، هيدي دليلة أكيدة إنها مرتبكة. إذا حطت المرأة إجرها على الأخرى وصارت تتحركها باستمرار، هيدي دليلة قاطعة إنها كتير زهقانة. إذا شفتها بآخر الجلسة حطت إيدها على قلبها، لازم تفرح لأنه هيدي دلالة إنها ارتاحت لك. لغة الجسد وحدها بتبوح بالأسرار. إذا كنت بدك تعرف إذا المرأة بتحبك ما تقطف وراء الورد، كل اللي عليك تعمله تنطرنا بالحلقات الجاي.